mo kurwa sense mo yabonchari ni go skuru mego na maiga abana 30 boka na obanyarukere na se skuru eyo na gwikabono na skuru eyo tiranekeri bali bakoleta matemu aba KCSE amachibu nana boni igekagere buna amachibu inaro kolende kubwatekana no korobo ku skuru eyo na kianda kekero mwalimu omona atarasokia amachibu ayo roboti rosenchira yobekirano Maiga jomu waziri wesemi Professor George Magoha kubwatoka amachibu ya matemu na KCSE tukure Jumamosi wikirabone skuru ya Maiga Mixed Secondary School egotoke wodi ya Bokimonge Bomachoge Borabwe County ya Kisii nigo batarabeka tene ni amachibu ya matemu ayo bunebonerete tinda manye ko list ye that analysis twaganyetere to Kenya the sub county office erindere to analyze kormambi twaganyete to ikaranse in a meeting tora analyze the result lakini anyarkananga majibu aitara ikakanyanya korengana ne chinkuma ni gochigote abuna ni gaboro kiwobo skuru eyo batakori buya asama temu ayo karokende buna karotwanko gamba no mwalimu wa moto asomet komo agonte nge babu ate WhatsApp group whereby abana banko toma results which oronche na nyoreke ekagara bakamanya bono bunanche no mwana omoibori ambikirete mumuro no nyore karokende singicho twaringe close no moibori oyo omoibori oyo akantomera akega no mwana oyo akantomera the same results na gekoranchi bwate bono nkeringa maybe ntota twarite that link kati itona abana tonyore gosekero kendo twangocha gutumia chibesa otomera kero mwana kolende chimita chinge kurwase skuru eye na boroki wabasangirikana tasebi kundi ao bagwa koboche gose korondo abande bagwa kama tabori na boigo abande wesoke goche kubutore mesiansemo ya Masai egento kirre skuru eyo gotakoli buya kegima aba Masai nabagusi abana baito twara nyora abange kurumaya karokende karatugotumeka provincial administration kwa nyore bache tagoteme MSc umanyiro gora area kande no sign sugar factory nabo iga abande buna baisegen ko enda bare bachi kwa managu chinyeni chikoiru echiro ya magena nge karokorigereria nga abana bagusini chibesa banarire okonyora barengere karokende banyo chibesa bagore chisimi ekyogo kumya skuru eye nigo yegorotiri tukurigoro kolende go ikekero twasangana bwatani be skuru eye na boroki wa emerongeta tobuka baikirana se skuru otobwata abana batanche tikobere school una bono iganto igorete igoro abari mumbare skuru lakini ende birasime abana baraba kogo 10 mbago ikanonye 30 merongeta Liborio ni igoritigarite koba ningo okomochigwase skuru eye abaibori aborokiwa gose na borokia liborio nelichibu nalyo liborio parango mochando noro kerokende abaibori baitomba kire bakwaneru abana banyene bakwaneru nabo igo local authorities tenda the provincial administration babe strict ya sabana baiga ko reporter ya Ndizi TV iritirane nkoro kwa Vincent Onyancha.